Sellit, vel an aotrou Moal! Go, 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 go! Ya, petra zo? Aotrou, ur gudenn zo gant ho marc'h-houarn. Piv 'neus graet neuze? Kevin ha Kylian. Melvin ha Rebecca. Sidney, Maïa ha Graet. Bon, diwar-benn pezh a zo c'hoarvezet da'm marc'h-houarn n'eo ket fentus. Ha gouzout a ran piv 'neus graet an taol. Neuze dija eo sklaer e pellgomzin d'o zud emberr. Hag eil dra, lakaat a ran teir eurvezh pinijenn da bep hini ac'hanoc'h. Enfin, da bep hini 'neus graet outo. Hag ma vont da skrivañ an dra-se diouzhtu ar prenot. Neuze, evit warc'hoazh, arabat disoñjal hein, ober ar boelladenn pevar. Mat e vo? Ya. Ok. Ken warc'hoazh neuze. Noé, ket ober ar get. Allez go, deomp da cheñch ar binijenn. Ma lavarit un dra bennak. Oh non, ur ger kuzh a zo. Malakant kelenner gouelañ. Kelenner gouelañ. Ha korn eo Skrompañ a ran. Klas lakaat matematikoù. Matematikoù Matematikoù. Oh, n'eo ket se. Ah, deiz mat. Deiz mat. Ar c'hwitet adarre. Klask E égale MC daou. E égale MC daou. Ah, n'eo ket se un dra all. I love mommy. I love mommy. Paket. Aotrou Moal marteze. Aotrou Moal. Ket. Gortozit sot eo an aotrou Moal. Ya. Klask ger kuzh. Ger kuzh. Ah, zio. Yes! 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 Ah bah setu, arabat oa klask pemp troad d'ar maout. Ya. Emañ estrogol tont! Amzer e peus bet da cheñch ar binijenn? Ket ober a rin ar fichedoù. Penaos 'ta ? Dav eo din cheñch ma c'hod. Oh, ne vern.